tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Brian Banda kukulandirani mpulogalamu yathu sabata ino ya Times Exclusive. Amatipatsira mapulogalamu pano pa television ndi Rainbow Pens. Wow, I think Kate Beach looks amazing in that role. The electric blue cuts it for me. Come on, look at the tango, candy pink, burnt orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your... Mwenendo wanga mpulogalamu hii ndi Chief Executive Officer, CEO wa ADMAC. Iwowa ndi Bambo Daniel Makata. Inu Bambo Makata mwatilemekeza kwambiri, tikulandireni madzulo ano. Tikukumana koyamba. I must say congratulations. Ndino CEO wa Mpakete. Kumuti watu marelu wanyuwani. Ziko mwambiri Brian. Tikudziweni. Mfuna mudziwe Daniel Makata. Yes. Ziko mwambiri. Daniel ndi kuti tizinyamata ngati pano ndi Zimbabwe. Aya, kumaoneka ngati nyamata. Aoneka ngati nyamata koma Zimbabwe. Ndi Zimbabwe. Panopa ndi Zimbabwe. Nditu wazaka zochulukirapo. Okay. Malawi. Okay. Nditu kubadwa kukulira phunzira sukulu kumalawi koko. Okay. Sitinapita kukunja chifukwa choti abambo athu anakhazikika kumkulu kuti tikhala Malawi. Okay. Ndaphunzira masukulu anga kumalawi kuno, masukulu ambiri ku primary, futhi bambo anga anaphunzitsa ku primary. Ndithi Blantyre? Hayi. Kunchewu. Okay. Amakata awawa ndi akunchewu. Okay. Mwina mukhozo dabuda amakata kupezeka bwanji kunchewu. Kwa mugasifukuza amakata wonse ndi amodzi. Okay. Amakata wonse ndi amodzi? Amakata wonse ndi amodzi. Awapa Assemblies of God wansu na pala abusa. Amakata wonse ndi amodzi. Okay. Aliso ina ndani. Amakata wonse ndi amodzi. Okay. Kwa mukhozo kapeza amakata kundilande. Yeah. Mukapeza amakata kuchileka. Okay. Mukapeza amakata kuchilazo. Yeah. Mukapeza amakata kunchewu. Okay. So amakata ali kwa mbiri. Okay. Ali tili kwa mbiri. Yeah. Koma kuti kutifufuze tonsefe mukaona kuti tonsefe tikuchokera kuchileka. Okay. Ndi tachokera kuchileka nkumapita madera osiyana-siyana. Okay. Koma ifeyo makata wa ife. Yeah. Adatakhazimuka kunchewu. Okay. Koma uchokera kuchileka. Koma uchokera kuchileka. Okay. Chabwino. So makamba za sukulu. Ndaphunzira ndithu kunchewu kuma primary mbiri nakamalizira Gumbo primary school. Nchewu paboma paja. Okay. Pamene mana atisankha kuti tipite ku secondary. Okay. Ndi tinapita ku secondary school. Okay. Ku Boxford 8. Okay. Nkumene tinachita maphunziro. Okwenda Boxford 8. Chabwino. Nkumene tinachita maphunziro athu ku secondary. Yeah. Kuchoka palepo ndi anandisankha so kupita ku University of Malawi Polytechnic. Okay. Nthawi yoyamba kubwera ku town inali imene. Ndithu otherwise masiku sewu mangomva kuti kuli Blantyre. Yeah. Ku Blantyre nthawi imeneyo ndoti kunali nokoyamba kubwera ku town. Okay. Mwana atisankha kubwera ku university. Okay. Pano paja ndimapanga Bachelor of Commerce koma business administration. Okay. Zaka 4 tinamaliza pene paja. Titachoka pene pamene tinapeza nomwe wantchito. Okay. Mwina mukudziwa kwambiri kuti ndagwira ntchito kuti yeno. Yeah. Imene ija inali company imene kuchokera ntangochoka ku school ndikhulupirira. Okay. Kuti ndikhoza kugwira nawo ntchito. Straight from the university. Straight from the university. Okay. Kamaliza kuti university nangokhala mina myezi 3-4. Yeah. Pamene ati ene mwaona tikuona ngati inu mukhoza matithandiza. Okay. Andiphunzitsa ntchito. Ndithu ndimayanika kuphunzitsa ntchito. Ukadaulo wanu unali wotani? Ukadaulo wanga kwenikweni,
batch of commerce maka business administration imene timaphunzira Yeah. timaphunzira ukada oyendetsa ma business Okay. ndi makampani kuti kodi business kuti iyende umapanga chani umayenera kupanga and umayenera kudziwa ziti Yeah. nde course imene chamaisesa kuphunzitsa mbali yonse ya business Okay. business umayenera kudziwa za accounting, umayenera kudziwa za operations, umayenera kudziwa za administration zimene human resource management chilichonse chokhudza ndi business amatiphunzitsa. Nde ineyo ntamba ni ntchito ndinakakhazikika kwambiri kudera logula ndi kugulitsa malonda marketing. Yeah. Ndi moyo wanga wonse zaka zimene ndakhala kumene kuja ndakhala ndithu ndili ku department ya marketing. Okay. Muti ndinayamba ngati junior officer wa marketing mwezi mazacho Kugulitsa ma units. kugulitsa ma units ndi kupanga zina zosiyana. Kugulitsa mafodi. Okay. Chili chonse chofunika kugulitsa kumene kuja. Yeah. Tinali mgulu. Munakhala nthawi itali bwanji kuchene? Kutene mundakhalako ndifaka ndimanena kuti ndaphunzirako zambiri. Okay. Ndaphunzira ndithu ntchito kwambiri kumene kuja. Ndakhalako zaka 20. Ndi nthawi imene nakudulani kuti nthawi imene mmachoka ano from junior officer? Ndinayamba ndithu tene ngati junior officer, marketing officer. Yeah. Timatero marketing eko namba ngati marketing officer mwini mazachoka ndinali chief commercial officer. So to wamkulu kwambiri wa zamalonda. Okay. Company Okay. kusonyeza kuti anandidalira ndithu ndaona kuti zimene ndikupanga zikhoza kuthandiza. Munakadikira pang'ono bwezi muna mutakhasiwo so. Zimene zamuzwa ndi Chabwino. Yes. So ndiye kuno mwapezeka bwanji ndipo mwakupeza kuli bwanji? Mafunso awiri. Mafunso awiri. Chabwino. Ndapezeka bwanji ndakupeza kuli bwanji. Mwina ndiyambe kuyankha ndi funso loti ndapezeka bwanji. Yeah. Ineyo ndagwira ntchito ndakuzani kuti enemu zaka zambiri. Nacho kumene kuja ndapitaso makampani ena ndikuzongotchula kufika komanso ndapita kusema Mutachoka kuti ene. Okay. Ndapita kufika. Yeah. Mmene sana afuna kuti ndiathandize zina makamaka za digital. Ndachoka kumeneko ndi ndinapita ku Select Financial Services. Okay. Kumeneko ndinali ngati deputy CEO. Okay. Kuchoka kumeneko ono mpemene ndinapezeka kuno. Okay. Mukumbukira kuti Admark kunatuka ntchito. Yeah. Nde ine nditayiona ndinaona kuti iyayi ukuku ndikhoza kukathandiza ngati atandikhulupirira. Nde ndinalembera kupanga apply. Okay. Tapanga apply anatitana kupanga ma interviews. Kuplanta kunkuno ndiko tinakwera kupanga ma interviews. Kupakumana ndi board ya Admark. Imene naso titakambirana tsiku limenelo anaona kuti mkulu yutu ukhangati kuti tikhoza kugwirana ntchito kuno. Okay. So mukandifunsa kuti ndapezeka bwanji kuno. Yeah. Is through that process imene panali advert imene tinalembera ndipo board inatitana kuti akatifunse mafunso. Okay. Monga mwezi makhalira. Okay. Ndicho linga choti aone kuti kodi mkulu yakho zimthandiza and board ya Admark inaona kuti ndibwere kuno. Ndipo atandifunsa kuti interview ya makhonza muli okonzeka nawo zoti ndili okonzeka chifukwa ndili pano. Osati kuti wina adangoti tabwerani? Ayi. Palibe? Ayi. Makamaka andalewa? Kodi andaleso amayika anthu. Amangoti atakhani apo. Ndamena kuti ndinyamata wathu kumeneko. Kuti akundidziwa? Yeah, that's a question. Ayi. Ineyo sindina imbiridwe pofone ndi wina alese wandali kapena mwanjira ina yake kuti tapita nuko tifuna ine mukapete yapo koma ineyo ndinangoona advert paper. Okay. Ndikulembera. Okay. Kuti akufuna munthu. Ndi ndinaziyerekeza ndekha kuti kodi ndi zimene akufuna basi ndikuzokakwanitsa. Nditaziyerekeza ndekha naona kuti ndikuzokakwanitsa. Ndi board nawonso ataona kuti mkuluyu zimene waziyerekeza ndi zimene ife tikufuna zigwirizana anafuna kuti aone kuti tigwire ntchito limodzi. Mazoti wina akananena kuti tabwirani mpite yapo. Ayi. So mwakupeza kuli bwanji kuno? Kunoku ndakupeza chifukwa kunaona ungekati kwambiri. Tedwe? Makuto analipo ndipo alipo. Okay. Komano ndikukhulupirira kuti board imene kuti ine ndibwere pano anadziwa kuti pali mavuto awa. Okay. Ndinene chonchi chilungamo also kuti
nditalembera atandiuza board kuti ndibwere Yeah. ndizagwire ntchito kuno Yeah. maganizo amene wana akhalapo kuti koma kumene kuchangu ndizoona zimene ndifuna kupangazi koma nditazaona ndi kuti kukufunika m'Malawi Yeah. oti agwire ntchito imeneyi kufunika munthu ozitsata oti asithe kusintha zinthu nde nditaziyerekeza ndekha ndi chikhulupiriro chimene board inandipatsa ndinaona kuti ndisakhumudwitse kuna kuti ndimangoyese koma ndibwere ndizathandizane nawo kuti zimenezi zitheke kuti tisinthe zinthu momwe zinalili mwina kuti sizikuyenda bwino Yeah. tiyike nawo kampani mulaini kuti iziyenda bwino ndipo ndikukhulupirira kuti tikukwanisa kupanga zimenezo. So mavuto amene munapeza kuno ndi otani? Mavuto anali ambiri. Mukhoza mukumbukira kuti kampani yakhala ikudutsa zipinjo zosiyanasiyana. Yeah. ADIMAC inasiya kugwira ntchito yake yambiri imene kugwira malinga ndi mandate imene inakhazikitsidwira kugula mbewu kwa anthu, kugulitsa mbewu kwa anthu ndi zina zimene timayenera kupanga. Yeah. Tinakhala tasiya kampani ndiye tinayenera kuti tione kuti ndi chifukwa chani zimene zinachitika. Ndiye board inayamba process ndithu yopanga restructure ADIMAC si 2020 koma 2017 ndithu pali report imene board inayamba kale kupanga restructure kuno kuti tiyikonzeso kampani kufika na mpaka 2023 mu January board so inaganiza kuti zitheke tikuyenera timitse wina aliyense ntchito. Moti ine mwe ndimabwera pano ndikuti wina aliyense atayimisidwa ntchito. Noka. Ndinayamba ndithu olembedwa ntchito nali ndekha. Okay. Ndi anzanga amene ndinabwera director of operations tinamba ndithu kumodzi. Okay. Pa 1 July kuti kumubwera pano ndikuti ndatha chaka chimodzi. Okay. Pa 1 July pena tinabwera wina aliyense anali ngati wa temporary. Pa company inayimitsa munthu wina aliyense pa 31 January 2023. Okay. Komano ananena kuti tikhale ndi skeleton staff. Okay. Ntchito za company zisayimiretu. Okay. Mukuziwa imadi market company ifunika kwambiri. Singatheke kuti ntchito zonse zayimiratu. Nde malingana ndi board mbakaudolo wawo anaona kuti pakufunika anthu ena akhalebe tikulemba anthu ena ntchito kapena kuwabweretsanso omwewa. Nde ine mwe ndimafika ndi azizanga inali yoti wina aliyense akungoyembekezera kuti kodi zitithera bwanji. Nde environment imeneyo yomukhoza kuona kuti sinali yokhweka chifukwa kuti mafika pamalo poti anthu sakudziwa kuti kodi ndakhalira mbaliti. Ndiye tinayenera choyamba tikhale limodzi ndi wina aliyense kuti tilumikizane tiyendetse zinthu ziziyendabe ngakhale ena sanalishuwa kuti kodi ndilipo kapena palibe. So zinafunika ndithu ukadaulo wapadera kuti zimene zipitirizebe kuyenda. Munagwiritsa ntchito njira iti yoti awatsale awapite? Njira imene tinagwiritsa ntchito inali yoti company itapanga retrench wina aliyense pamene nopana pangidwa advertise ntchito zonse zimene zinali mu structure yeniyani. Okay. Chifukwa kuti retrenchment ichitike panali patachitika structure review. Okay. So review iyi inasintha ntchito zija kuti izi ntchito izi zikupitirira, izi palibe, izi zikukhalapo. Ndiye atapanga chonchija anaona kuti mwina ndinene kuti company inali ndi anthu ma employees 4,000 across the country. Okay. Koma structure yeniyani ili ndi ma employees 1,565. Okay. Ndi mukhoza kuona kuti kodi mungapanga bwanji kuti atsale ulapire. Nchifake nzeru za board inaona kuti njira yabwino aliyense akhale timpatse mwayi oti akhoza kulemberanso ntchito zonsezi malingana ndi ukadaulo wake umene ali nawo. Ndi ntchito atazithetsa zinapangidwanso advertise za nyuwanizi kuti aliyense
kaya kampani muno kaya wakunja akhoza kulembera. Okay. Ndiye momwe tife timabwera nkuti process imeneyi itayambika kale. Okay. Moti ifeyo tinangobwera ndikumalizisa process iyi. Okay. Alembera kale zintchito. Yeah. Amene analembera aja timapangano ma interview ndikumapanga fill ntchito zija mpaka na kufika pasi. So from 4,000 mwafikano pa 1,650. 1,565. Or 565. Yes. Okay. So tikumva kuti energy adapita ku court. Ochotsedwa. Ndizoona. Mukuchita manage bwanji kanime? Si kanime ku court. Okay. Ndeti kuipanga manage ku court. Sinate? Ayi, sinate. Okay. Acha so potizili ku court sitinga lankuleza mbili. But we are hearing of recapitalization. Yes. Kwa Adimaki kuno. Ndi chinyama chanji chimene. Recapitalization ndiye kuti kuipa saso mphamvu company. Okay. Monga tafotokozera kuti Adimaki inakhangati yawo pasi kwambiri. Yeah. Moti ine nditafika kuno ndavizanga. Titapanga assess. Tinaona kuti company ndiye afikadi pasi kwambiri. Okay. Ndipo ndiyathokoze abodi kuti atatilemba anatuza chilungamo chokhayoka. Company ili pansi. Koma inu ndife gwire ntchito limodzi kuti tinyamule. Ndeti ifeyo challenge imeneyo tinanena kuti tigwirane manja kuti zizitheke. Chifukwa chinthu chikakhala pasi, the only way singapiteso pasi is up. Yeah. Nde kuti munyamuke pasi paja mupite mwamba pakuyenera kukhala zotukulira. Yeah. So recapitalization tunenayi mukhala ngati company ya chinthu ichi chinali pansi ndi mufuna mutukule chiyambe kunyamuka. And then pamene pakubwera capitalization. Okay. Kuti ndifotokoze chichewa chomveka bwino. Chifukwa choti tinafunika njira yoti titukule. Yeah. Ndiye tinapita ku boma. Mukudziwa Adimaki ndi company ya boma. Boma lili ndi shares ama Adimaki through Ministry of Finance. Yeah. Moti mwini wa company Ministry of Finance. Okay. Pamene ku Ministry of Agriculture ndi kumene amatipatsa madaulo wa 93. Company anwake ndi Ministry of Finance. Ministry of Finance. Okay. Secretary to the Treasury. Okay. Ya shareholder. Okay. Company. Okay. Pamene police kuti kodi tiziyendesa bwanji zinthu nangasi ifeyo timagula ndi kugulitsa mbewu. Yeah. A Ministry of Agriculture ndamatiuza noka daulo kuti mugule mbewu za mustere kuti mutaire mugulite chonchi a Ministry of Agriculture. Yeah. Ndamene amatithandizira zimenezo. Komanso pali maundu ambiri amene timapanga nawo tafesa. Now, recapitalization ikutithandiza kuti ikusonyeza kuti nawo boma lija likuikamonso ndalama. Yeah. Kuti ikhaengati kuinyamula company kuti ikhozano kumakhala yomayenda payokha. Chifukwa mbuyo mu chimene chimachitika makhala ngati kuti chaka chiliyonse azikupasa ndalama mungodya ya masalale. Yeah. Chaka chiliyonse akupasa ndalama ya masalale. Nditonena kuti iyayi. So mukatipanga choncho tikhala ngati mwana oti akudya phala daily. Ndi kuti sizitheka. Okay. Koma bwanji mutipatse khasu kuti tizikalima. Yeah. Kwina kuti tizidyesa toka. Tikafuna kuti tikufuna fertilizer tibwera kuti khasu ija ndalima koma ndifuna fertilizer. So tipita akatipatse fertilizer kuti tilime zoti tizidya toka. Tizizilimira toka. Ndi recapitalization ili ngati kuthandizira kuti company inyamuke ndipo izitha kuyenda yoka. So ntchito imeneyi inafunika ndalama zochuluka bwanji ndipo mwayimaliza? Ayi. Sinamalize? Recapitalization kapena kuti kuikonzaso company kuti iziyenda ndi kuzidalira payoka. Ndi ntchito yayikulu. Mukudziwa ino Adimaki si company yaying'ono. Yeah. Ndi company yayikulu kusonyeza kuti ngakhale ndalama zake zimene tikufunika kuti tipange zimenezo zambiri. Yeah. Koma tinene kuyambira pena pake. Chifukwa tinalipoti nakuzambira tinali kuti tilipase kwenye. Ndi kuti koma tikulena kunyamuka. Nawo mukangonyamukanso kukweza kwambiri mukapeza kuti
tuluka ku sitting ndi kuti siziyenda koma ano titakhala pasi ndi ukadaulo wa bodi imene imatithandiza komanso akunduna za malimidwe ndi akunduna za chuma tinaona kuti tiyambire pena pake chaka chinochi ndi process yoti itenga ndithu zaka zingapo panopa tilikalekileki kukonzanso ije timati strategic plan kuti kodi mzaka 5 zikubwerazi tikufuna kuti ADIMAC ifike pati chifukwa mwe timafika tinazapeza kuti strategic plan imene imatsatidwa yatha ifika kumapeto ndiye panopa tilikalekileki kukonzanso strategic plan ina kuti kodi zaka 5 zikubwerazi tiyendesa bwanji kampani koma panopa tinenanso kukhala ndi kaplani kuti tizinyamukire ndi plan imene tinakonza yoti tinyamukireyo inafunika ndalama zoti tiyambire ndi titakambirana ndi aboma pene tinaona kuti chaka chino chokha 40 billion ikhoza kutithandiza kuti tiyende 40 billion timafuna ndithu zochulukirapo koma nonso tinayenera kuona kodi tingakwanitse bwanji limodzi ndi aboma koma ndi titakambirana tinaona kuti 40 billion iyi for now for the first year itithandiza kuti zinthu ziyambe kuyendanso mbungwe la ADIMAC ndipo mukhoza kunditsimikizira kuti mukona kusintha wewe uyu panopa tu ADIMAC mwina patha zaka 10 mbuyo simagula chimanga kapena mbewu mukhoza kunditsimikizira pa kuti ADIMAC tsopano ili pasika kugula mbewu zosiyanasiyana kwa alimi ndipo kwa chaka choyamba ADIMAC yamba kugula mbewu msanga mbuyo mosema akati akagula mwina timamba kugula mu September October anthu mbewu zitatha kale mapsika koma chaka chinochi tinaona kuti iyayi kusintha kumene tikufuna ndikuti tizipita pamisika paja msanga pamene anthu akukolola azidziwa kuti msika wawo wa malonda wa ADIMAC ulipo ndipo zimene zitayamba chaka chino so mwamba kugula chimanga osati chimanga chokha koma mbewu mitengo yabwinonso tikangoti chimanga ndekuti mwina tingukhala kuti ADIMAC imanguyang'ana za chimanga ADIMAC itu imagula mbewu ina iliyonse imene imalimidwa kumaiko ndikamva wina wake akunena kuti ine ndilingati ADIMAC simasaka mbewu imagula mbewu ina iliyonse imene imalimidwa kumaiko chifukwa ndife tokha amene tili msika wodalirika wa mbewu inu mwina ndine ndi akalepo pang'ono tikudziwa kuti kodi mbuyo mwa ADIMAC kapanga zotani ndipo ifeyo cholinga chathu ndichokuti ADIMAC iyambirenso kukhala yodaliridwa ndi alimi andikuti tipambike zimenezozo tikuyenera tiyambenso kugula mbewu zosiyanasiyana kuti mlimi akamakhala azidziwa kuti ndili ndi msika wa mbewu so panopa tayamba kugula chimanga tayamba kugula mtedza tayamba kugula nyemba tayamba kugula soya tayamba kugula thonji komanso mpunga mitengonso yabwino mukumbukira kuti boma kudzera ku nduna wa zaulimi limakhazikitsa ma minimum farm gate prices those minimum farm gate prices zimafunika kuti zipangire manage kupanda ADIMAC kugula mbewu pamisika ndipo munditsimikizira kuti pamachitika chipirikiti patsika boma la noti tigula chimanga 650 anthu amagulira chimanga 400 kwacha boma la noti tizigula mpunga 650 anthu amakapatsa mtengo wa 300 kwacha alimi ndipo mapeto pake alimi ndi amene amakhala osaukirabe ndeti manena kuti Malawi ndi dziko la ulimi ningati mulimi siti kumuthandiza kumpatsa mtengo wabwino palibe chimene tikuchita ndi for the first time this year boma litakhazikitsa farm gate price ya chimanga ya 650 ADIMAC inapita pasika kugula chimanga 650 and the 650 imakhala minimum temene ife timayamba nkuti anthu ena ofunanso kugula chimanga atapita kale pasika paja ndikumapatsa chimanga mtengo alimi 400 kwacha 500 kwacha koma ADIMAC itangobwera iwo achana zoti ndekuti malonda atifuna nawonso anakweza kufika pa 650 paja pene pawapindula ndani mulimi
kusonyeza kuti masomphenya aboma nawonso oti mulimi apindule chifukwa kuti Admark yabwera pa msika kukagula mbewu mwansanga akutheka chifukwa tikapanda kumsamala mulimi uyuyu amene akulima kumpasa mtengo wabwino chaka chamawa sakatiliranso ndeti inu ndine tenso azakuti so kodi Admark imayenera kuti izipanga phindu kukagula pa msika chimanga kwa alimi 650 for example per kilo nkudzachigulitsa mochipirapo. Does it make business sense? Admark imayenera izipanga phindu ndiyambe kufotokoza chonchi. Admark ndi company imene inakhazikitsidwa ndi boma kuti izigwira ntchito ziwiri. Tili magawo awiri Admark ntchito yathu. Tili ndi gawo limene timayenera kuthandizira boma. Pachizungu timati social function. So we have a social function arm and a commercial function arm of Admark. So tili ndi gawo ilili la social limene boma limatha kutituma kuti kapangeni chakuti anthu uku akuvutika chimanga kulibe, bwera muzatenge chimanga ichi mukagulitse kwa anthu kuti anthu apeze chakudya. So chimanga chimenechi tikamagulitsa chimakhala kuti tikugulitsa chimanga cha boma, tikugwira ntchito ya boma. Social function yopanda phindu imeneyo imakhala yopanda phindu, sikuyenera kupanga uko phindu chifukwa chimanga chija chimakhala kuti chinagulidwa ndi ndalama za Malawi kuti chikathandize Malawi. Ndiye cha NFRA kapena chani chimanga chimene chichi cha strategic grain reserve. So strategic grain reserve ndi chimanga chimene boma limagula ndi kusunga kuti nthawi yofunikira anthu akakhala kuti akufunika chimanga chimapangidwa draw from the strategic grain reserve nkukaperekedwa kwa anthu through Admark kapena Dodmark. Chikadzera kwa Admark ndikuti chikagulitsidwe kwa anthu pa mitengo yozizira. Chikadzera ku Dodmark ndikuti njala yavuta afuna kuti anthu awathandize as relief. So strategic grain reserve amene amasunga chimanga chimenechi kwambiri ndi anzathu ano a NFRA. Chifukwa mwina mwangu noti cha NFRA anzathu a NFRA ntchito yawo kwambiri ndiyo sunga chimanga cha boma. Ifeyo timathanso kutumidwa ndi boma kuti gulani chimanga cha ku strategic grain reserve. Komanso timagula chimanga cha commercial function ya Admark. Ichichi magulitsidwe ake ene makhala kuti tifuna tigulitse mwaphindu. Pamene chimene tikupanga draw from the strategic grain reserve sitimagulitsa mwaphindu. Boma limatiuza kuti chimanga takupasani gulitsani 200 kwacha, ife tigulitsa 200 kwacha. Chimanga takupasani gulitsani 500 kwacha, ife tigulitsa 500 kwacha. Chifukwa tangotumidwa. Ino ndikakutumani kuti kanigulitseni nkhuku 50 kwacha, mukagulitsa 700 kwacha. So boma limatituma ndi tikatundu wathu uyu tufuna kuti anthu akuchitipa kapena anthu akumulanje, anthu akuphalombe akufunika chakudya mukagulitse amene angakwanise kugula. Ndife timachitenga chimanga chichi ndipo chikamisika mwathu kulengeza kuti ndi chimanga mwachifuna mtengo umene boma latipatsa ndi wakuti. Imene ndi social function. Komano tiliso ndi commercial arm ya Admark imene ndi timagula mbewu zosiyanasiyana kuphatikizapo chimanga. Timagula ntedza, timagula khobwe, timagula soya, timagula nandolo, timagula mpunga. Tikagula zimene zija timakazigulitsa ano mopangira phindu. So izo tikagula ntedza tingwekeza 500 kwacha. Ndikuti tikwena tione kuti kodi ife tikugule kuti tigule 500 kwacha taonjezerapo chani kuti tikagule ntedza uja koma nanga phindu imene tifuna tipange ndi bwanji. Ndemwe ukhoza kuti tikagula ntedza 500 kwacha tikaukonza nkukayi kugulitsa mwina 600 kwacha. Ndipo tipanga phindu la 100 kwacha.
so mbali imeneyo Yeah. ndimene Adimark imene panga phindu koma pende tikupanga social function timakhala ndithu boma lango tituma kuti Adimark tifuna kulipira ntchito iyi ndiye pogula chimanga ndi mbewu zinazi mukugulabe as we speak right now. ndikugula ndipo mwagula chimanga chochoka bwanji? misika yathu tinayisagula pa 29 May Okay. chaka chino if I'm not mistaken on the date 29 May mpene tinasagula misika yathu nchifake tinena kuti kwatha yoyamba 22 May kwatha yoyamba Adimark yapita pasika mofumirirako chifukwa tinafuna kuti mwani mulimi apindule. Okay. 2 tikwanitse kugula zochulukirapo chifukwa ndalama tinazo 40 billion mwala 40 billion Mwala ndira kuboma maramba kuti basa Okay. ndalama tinazo. Okay. Ndiye chifukwa cha chimene chii tinaona tipite msanga pansika tikagule kuyambira pa 22 May kufika pano mweti kulankhula tagula ndithu chimanga chopitirira 7,000 tons. Okay. Magulidwe athu tinayamba ku chigawo cha kumwera monga mukudziwa mvula imagwaso mosiyana mdziko mwathu muno kumwera kunena kama imagwa mofumirirako ndiye timapita ku chigawo cha pakati kukamalizira kumpoto ndiye tinambogula ku chigawo cha kumwera tagula ndithu chimanga chochulukirapo panopa tikugula kwambiri ino kumpoto ndi pa Central Region. Okay. Komanso mukhozaona kuti mwina mukhoza mafuta 7,000 ndiye kuti ulendo uyenda bwanji chifukwa choti kumene tinayamba kugula kuno ndi kuchaso kunavuta kwambiri El Nino. So zoti anthu kunokusana kuoleka kwambiri pamene tikamapita ku Central Region ndi ku North kumene kuko tizimaoneka kuti mbewu zinaliko bwino kusiyana ndi kwinako ndeti ndichikhulupiriro ndithu kuti target yathu imene tikufuna tikwanitse itheka. Tichite break pang'ono tibweranso ndi mposa chibaba. Ngati mwango tipeza kumene mukuonenayi ndi program ya Times Exclusive ndi bambo Dan Makata amene ndi CEO wa Nyuwani chaka chimodzi tsopano kuno ku Adimark. Tichite break pang'ono akutipatsira programu iyi ndi Rainbow Paints tibweranso ndi Makata posachedwa apa. Wow. I think Go app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mukuonera kanema wa Times ndipo tili mkatikati mwa program ya Times Exclusive ndi bambo Dan Makata amene ndi CEO wa Adimark. So madepo mulinawo uchoka bwanji mdziko muno? Adimark ndi company yokhayo kulandero imene ili ndi potimopesa ntchito madepo ili ndi madepo ambiri kosa wina aliyense. Panopa misika yathu ife timachula kuti misika. Misika yathu imene ili active ndi 240. Koma pali tiliso ndi misika ina 119 imene timatha kuyisagula nthawi iliyonse imene tikuganiza kuti tisagule msika uwu kuti tsenge tisagule uwu. Koma 240 imakhala yosagula nthawi zonse. Kusonyeza kuti tili ndi misika yopitirira 359. What about Ndale? If this place is I don't know Pandino, it has been highly political. Actually, when I was coming here, yes, that was my worry also. Right? That was my worry also. Koma chiganizo chopita kwa Adimark ndi cholondola chifukwa ndimatha kuona kuti kwa Adimark kunakhala ngati playground ya anthu andale nthawi imeneyo
ukakhala kunjako umaziona choncho sizoti zimachitikadi choncho kuna ukakhala kunjako umaziona choncho. Ndiye ndinaopa kuti ineyo tu ndale sinapangepo ndipo kumene ndikupita kukhala ngati bwanali kwambiri. Koma nditauzidwa kuti ndakhoza interview ndibwere kuno, board chair anga ndinawafunsa kuti kukhala ngati company ya ndale ndizoona kumachitika za ndale kwambiri, ineyo ndale simata ndanazoti AI kunoku sikwa ndale mwina ngati ndale zinkachitika mbuyomu, koma ifeyo ngati board we are a professional board. That is why we are looking for someone who is professional, and we have identified you as that professional person. So we want you to come here and work professionally. And chibwerereni ndikhoza kutsimikizirani sina ulandirepo wandale wina aliyense kundiuza chochita kuyankhulano mwandale kana kuyankhula chilunga ndakuza ndale simpanga ndikuyankhula chinchilunga sanaimbeko kuti tatitsekulirani nsika kuno anthu afuna akufutika kugula chimanga. Ayi, ngati pali neyo munthu wandale amene mwina ndikhoza ndimapanga na interview ndikuti ndanduna aza ku agriculture. Ngasi ndi unduna amene timapanga ko report. That's right. And mwina ngati pala wandale amene ndimayankhula naye ndikuti ndiwowacha basi, koma kuti wina wati aliyense wandale kundiuza kuti pangani chakuti musapange chakuti ayi. Chifukwa mbuyo mu madera ena amene amaoneka kuti mwina ndi a opposition ntchito za adimaki zimavuta kugula olo kutsekula misika. Inu zimenezi mupanga bwanji? Mukhoza kunditsimikizira kuti ifewe chibwerereni panopa padimaki pano zimene zozo simunamve kusonyeza kuti tinapatsidwa mwayi kugwira ntchito professionally, because adimaki mukhoza kunditsimikizira kuti ndinena kuti umwene wa company uli ku treasury kusonyeza kuti company ndi Amalawi ndipo ikuyenera kugwira ntchito motumikira Malawi inali zimakhala choncho kuti pabuku koma panopa tikuzipanga practice. Mulimba makata ndikukhulupirira choncho chifukwa ndinapatsidwa mwayi kuti tizigwira ntchito professionally, chifukwa nditabwera kuno ndinawafunsa kuti ineyo ndi professional ndiye ndikufuna ndigwire ntchito professionally, ndi anandipatsa mpata ndipo ndikutsimikizireni pano sindinakankhidwepo kapena kuuzidwa chochita kapena kuletsedwa chochita ndi munthu wandale. Inu muganiza kuti company idagwa mmene mudayipezera mpaka kuomoka company kuchita tirani madzi mwatero ndi inunso mwanena kale kuti company idapita and chimene chidapititsa company pansi zinali ndani? anthu amatero. Ine kunalibe nthawi imeneyo inenso ndimangoonera. So anthu amatero kuti company inapita pansi chifukwa cha ndale ndi chifukwa chake anthu amangolembana pano ntchito akutero basi amuna wina kumana ndi chibwenzi mtauni mwabwe bwera za ntchito akutero ena titumizire ndalama ba udzangotenga kuno ndalama zomapangira campaign ndi zinazotero akutero. That's not how you run a company. No, you don't. So pressure amene wadzibwera tikulowera kuso kwa campaign ndikwani ndofunso amakata ndi professional mulimba pano ndikukhulupirira choncho chifukwa kuti muone mwetayendera mchaka chapitachi boma laika chidwi kuti tisinthe zinthu machidwe a zinthu kuno company muno ndi chifukwa chake muna for the first time in the history of Admark boma laikapo 40 billion kwacha sizinachitike. Ndalama zikachuluka zambiri kwa Admark ikakhala muna 4 billion 6 billion 2 billion koma for the first time because anaona kuti kodi anyamata ndi azitsikana azimayi ndi azibambo amene tayika kwa Admark afuna kupanga rani chinthu professionally tende akhulupirire kuti achitani kupanga rani professionally. So they abweretsa 40 billion kuti khulupirira kuti tigwiritsa ntchito kuti chinthu chidzuke. So that will is what we needed
kuti tichipange run professionally. Ndiye mukhoza kuona kuti for the first time akhulupirira kuti tikaika ndalama apapa sizikapanga ziyamalina zija zikagwira ntchito yake yeniyeni, ndipo mukhoza nditsimikizira kuti zimene zikutheka. Atabwera nkunena kuti pa 40 pachana tipatsani 2 billion tufuna tikaprintire ma t-shirt, inu mwayankha bwa? Ndiyankha kuti mbudget mwanga mulibe. Chifukwa kuti atipatse 40 billion tinapereka budget. Ndipo budget iyo ndi zifukwa zimene tinanena kuti tifuna tikwanitse ichi chaka chino. Ndipo ife mwe tikuyendera chaka chimene chichi taika timati ma focus areas. Ma focus areas atatu kuti tiyambe kuidzutsa company. Focus area yoyamba tikunena kuti Adimark, titawerenga mabuku mbuyo taona kuti Adimark inkalima inali ndi minda. Okay. Komanso imathandiza alimi kulima mbewu zosiyanasiyana. Tiyambireso. Adimark imagula mbewu kwa alimi, tipange bwino magulidwe a mbewu. Adimark imakonzanso mbewu value addition, tiyambireso value addition. Ndiye magawo atatu awawa ndi amene ife tikupanga focus. Ndiye budget yathu imene tinapaweka kuboma inayang'ana madera atatu amenewo. Tifuna kuti mbewu zilimidwe kudzera kwa Adimark, komanso alimi osiyanasiyana amene tigwira nawo manja tilime mbewu zosiyanasiyana limodzi, komanso alimi amene akulima mbewu pawokha tiagule mbewu zija, tikazigula tizikonzenso kuti zikhala ndi mtengo wabwino. Yes, so on value addition, I'm glad that you have raised that issue. Mufuna kuti mutani kwenikweni. Value addition ndi zimene nazo kuti kuzikonzanso mbewu kuti zizikhala ndi mtengo wochulukirapo kusiyana ndi. Mufuna kuti chimanga icho muzipanga ufa muzigulitsa ufa? Zona. Adimark imene? Adimark. Ndipo tiyamba chaka chino. Osatisera nyamala. Ufa wa Adimark? Chifukwa ife titabwera pano, choyambirira chimene tinapanga ndazinzanga tinapanga timati assessment. Okay. Or analysis ya business. Ndakuwuzani kuti enafe ntchito yathu ndiyo gulitsa. Komanso kukuona kuti kodi maendedwe ya business amayenda bwanji. Ndiye chimodzi chimene timayenera kupanga ndi kupanga analyze business. Ndiye ife titafika pano tinanena kuti tipanga analysis tione kuti who are we, where are we, what do we do, what business are we in. Ndiye ndapeza kuti Adimark imagula chimanga, kusunga chimanga, kugulitsa chimanga. Kodi chimene tikugulitsira chimanga ndi chani? Okay. Ndiye tifuna tigulitse chimanga kuti munthu akadye. Ndiye kuti mulipitirize fusolo. Inu ndikakugulitsani 10 kg ya chimanga simumakadya chimanga. Mmakadya ufa. That's right. Kusonyeza kuti chimene munthu yakufuna si chimanga. Akufuna ufa. Akufuna ufa ya. So chimanga means kuti munthu akapeze ufa. The need yeniyeni ya customer o ya munthu uyu ndi ufa. Ndeka marketing kamene namphunzira nthawi imeneyo kukole kwana tiphunzitsa anatiuza kuti iwe ukafuna kugulitsa katundu uzimvetsetsa kuti kodi chimene munthu akufuna ndi chani. That's right. Ndipo iwe ukagulitse chimene munthu akufunacho so that you can satisfy that need. So titaona kuchimanga need imene anthu amafuna si chimanga chotaka kazingi. Afuna kuti chimanga chakagula akachipange ufa. Ndipo tufuna tipange satisfy that need. Nchifukwa chake tikugula chimanga tichikonze ufa kuti munthu akakagula chimanga kumisika kwathu asakayang'ane kuti kodi ndi 200 kwacho yoti ndikagayitse. Ndi ufa wa Adimark uyamba chaka chimodzi nati and udzipezeka across the board. Udzipezeka panapaliponse. Iyamindai yolimayi ndi imene so tikufuna tipange chifukwa choti tinaona kuti tili ndi kuthekera tikhoza kulima 1 2 komanso tufuna tigwirane manja ndi alimi osiyanasiyana kuti mbewu zimene timagulitsa ifeyo ngati Adimark zizipezeka mosavuta. Mukukumbukira kuti boma linakhazikitsa
mega farm initiative. Tikufuna kuti ku mega farm initiative kuja alimi akamali mbewu azidziwa kuti msika wawo ulipo. Okay. Ndefeyo tigwirizane nawo alimi amene aja. Komanso ife tokha tikhoza kukwanitsa kulima adimaki inali ndi mafamu ambirimbiri mbuyomo panopa yathala imodzi kumangochi tifuna famu imeneja tisagule mogwirizana ndi anthu ena tilime. Mafamu anapita sindikuziwa koma ndapeza imodzi. Anali kwangati? Akukhala ngati analipo ambiri koma ndapeza imodzi. Mwapeza famu imodzi? Mwapeza famu imodzi? Ndapeza imodzi. Ndi imene tayipeza ikigwiritsa ntchito. Ndiye mufufuza kuti ena wadayenda bwanji tipange concentrate tayipeza igwiritsa ntchito famune tikhozotaya nthawi mahekala angati tikhozotaya nthawi kufufuza kwa mafufuza kuti iyenda bwanji momwe tizipita chitsogolo kuti ndiye kuti kudali chipwirikiti free for all kokwadi mwakikuno zikuoneka kuti katundu wambiri anapita mwina mayankhidwe ake andivuta kuti kunali chipwirikiti kunali free for all koma ine ndikufotokoza zimene ndazipeza. So famu mwapeza ndi imodzi? Tapeza famu imodzi imene ili kumangochi kwa Katuli uko imene tifuna kuti tiyambe ndithu kulima chimanga kwenikweni komanso kumene ucha kumakhala mtedza wabwino ndi mbewu zina tifuna tiyambe kulima. How are you dealing with competition? Ifo chonena kuti I'm glad kuti mwanena kuti mwayamba kufulumira koma nthawi zambiri amapeza kuti atsogola ndi mavenda and nthawi zina amakhala kuti akuzochita kamtengo kabwino kapena ayi muchita deal bwanji ndi vuto limene la mavenda? Competition pa business ndi yabwino. Competition pa business ndi yabwino chifukwa ili ndi kuthandizira pake. By the end of the day competition ija ikakhalapo ya ngati mbewu zimene tikuti magula amapindula ni mmodzi. Mlimi. So ifeyo tikhoza kumadataula pano tikumana ndi competition pansika koma pamapeto pake mlimi akupindula nde sitikudakhala kwambiri chifukwa ifeyo competition timayembekezera tinadziwa kuti pakumana ndi competition ndipo takumana nayo li competition ndipo tikuthana nayo njira yathu ndi ndisaulule. Zilipo zimene tikupanga kuti tipezekebe kuti tikugula mbewu zambiri kuposa menda zathu aja chifukwa chimene ndikusangalala nacho ifeyo ngati alimaki mogwirizana ndi boma kuti panopa tapita pansika msanga ndipoti mulimi akupindula. Muli ndi target in terms of tonnage ya zimene mufuna kugula? Yes. Nzochuluka bwanji? Chimanga tifuna tigule 30,000 tons. Tifunanso kugula mpunga osachepera 4,000 tons. Ndani osachepera 4,000 tons chifukwa tikhoza kugula opitirira pamenepo. Muli ndi malo osungira ambiri? Ngati kuli companies imene ndi malo osungira katundu ambiri ndenda so sina teretu company kuti palibe aliyense mwina amene timatsatira nawo nazathu NFRA. Inu muli pamwamba pa NFRA kunena kukatuka ma space yosungira katundu chifukwa ifeyo tili ndi about 390,000 metric tons storage capacity. Azathu ajali ndi about I think 300,000 tons. So muli combined physical capacity and we are talking about 700,000 imene yende oli capacity ya boma yokha NFRA ndani. So zato ulitakauti ifeyo space yathu tikozopita kwa NFRA tisungire. NFRA space yathu akozobera badi mali tisungire. Timagwirira so mugwirizana timagwirira ntchito bwino kwambiri. Chifukwa yoti by the end of the day one tukupanga report ku one ministry of agriculture amatipasa madaulo timuzigwira ntchito chonchi. So you're not in competition? No, we can't be in competition. So after all is said and done muganiza kuti ntchito imene mufunayo ingakutengere kuti anthu ayambe kuona kunena kuti komatu Adimakitu nde yanyamukadi ifanye muti yanyamuka koma sitikuona be kwenkweni yayi. How much time do you need bwana CEO?
poti kuona kumakhala kosiyana, inu ati simukuona, ine ndikuona. Imuona? Ine ndikuona. Oh. Chifukwa ndikudziwa pomwe ndinayipezera ali mali. Okay. Mwina inuyo pene ndinayipezera ali mali. Ndife sikuda kudalibe. Komano ineyo ndipo pomwe ndinayipezera ali mali. Nanga sikuona kwa ife nkuti wanjala akapeze chimanga kwa adimaki. Ogulitsa akapeze kogulitsa kwa adimaki. Yes. If that is happening, ndipo amene akutonera apa nakuzonena kuti amakata awanena zona, ndiye kuti mwina zikuyenda. Zinthu zikuyenda, ndipo ndikutsimikizireni kuti tanyamuka. Okay. Tili pa ulendo, ndipo ulendo umene uwu tikafika. Kukafika kwake ndikuti tikufuna kuti mulimi akamalima mbewu timpatse confidence. Chifukwa chaka chinochi ndi choyamba chimene tabwera patsika ndikugula mbewu mwe tikuguliramo. Timpatse confidence mulimi akamalima kuti msika ulipo. The challenge we have in Malawi as of now is alimi amagulima mtedza, soya, nyemba na ndolo. Asa kudziwa kuti ndikagulitsa kuti. Okay. Nde adimaki chimene ife tikufuna ndi chakuti mulimi akamalima mbewu azidziwa kuti msika ulipo. Asamaganize kuti kodi kunokuka venda azabwera liti kapena ogula azabwera liti. Koma azidziwa kuti ndikalima adimaki ilipo ndigula. Ndipo ifeyo end game yathu ndiye kuti that should be happening. Kuti munthu azidziwa kuti ndikulima mbewu msika ulipo. Ndi chifukwa chake panopa what we are doing is tufuna kuti tauza alimi kuti limani mbewu izi tikugulani. Kuti tisiye kumagulaso mbewu prospectively ngati adimaki. Kuti tingogula mbewu sitikuti tikazigulitsa kuti. Ndi chimene tikupanga choyambirira ndikupeza misika ya mbewuzi. Anthu ajasa nalime tikulima homa. Okay. Because kutsimikizirani pano tapeza misika ya nyemba zambiri. Okay. Zoti mwina kumalawi kuno sizinalimidweko kuchuluka kumeneko. Komano tumati tikapeza misika ija pena tumakhala tikhawa kuti tisaine contract iyi tikazileka kuti. Ndi chifukwa cha pano tikufuna tigwirizane ndi alimi. Kuti kulima kutunena kuja tigwirizane ndi alimi tizawuza kuti limani mbewu izi zonsezo mukalima tikugulani. Okay. Limani soya, limani khobwe. Panopa tikumakamba za nandolo ku India, tikumakamba za limani izizi mukalima tikugulani. So if that's what we want alimi akamalima azidziwa kuti ndipanga phindu. Okay. Asana andi kuponya khasu kapena asana endese tractor yake. Anzanu amene anali mpando mwewu araino chipiko. Mwini simunapeze, mwina simuwadziwa kapena muwadziwa. Ada kona ni mavuto chifukwa choti adakula kalimoto. Pano pompano takhala pano. Kodi gamulo limene linaenda bwana? Ndikhulupirira ndimene ilipo. Ilipo? Ndikhulupirira gamulo lake ilipo. Okay. You are using it? Yes. Okay. So it was a problem for him to use the same car. I just want to understand. That. George. Yes, please. Nditalimbira ntchito. Kuti ndizambe kugwira ntchito kwa adimaki. Ndimene kubwera ku company kuno. Kuzandi panga introduce kuti company ndi kuti panga brief ane zili kuno nda board chair adimaki. Nditabwera atalowa nane mu office muno anandiuza kuti office yanu ndi maikedo anu ndi apo. Okay. Ndesi ndinakafuse ndikuti gamoto munaitenga kuti. Okay. Okay. Ndiye galimoto yake ngati ndi yomweyo. Ndiye kuti ndi yomweyo. Okay. Koma ineyo ndinangopatsika kuti galimoto ndi ya kampani. Okay. Yoti ize kuthandizani kuyenda kubwera ku ntchito. Zodi wina adachotsola nayo ntchito galimoto yomweyo ino simunazidziwa. Sindinazidziwa. Okay. Ineyo anangotuza kuti mwana takulembani ntchito.
maki ya office ndi awa Chabwino. maki ya galimoto ndi awa Okay. oti tikakwita bwerani kuno muzitenga galimoto iyi kutani Chabwino. kutipeza Okay. tikakwitira ino tikakumanika kuti muzitenga galimoto iyi kutani kutipeza so galimoto yake ngati ndi yomweyo ina khanga tiyavuta nthawi imeneyi kuyankha yake kundivuta chifukwa chimene ndikudziwa nje kuti ndinanguwuzira kuti galimoto yoti mukhoza magwisa ntchito ndi iyi ndisinafuse kuti munakaitenga kuti Okay. No, good answer. Good answer. Pamene tikupita kumapeto kwa program yathu iyi, mwatsimikizira zotani alimi pa nkhani ya katundu amene akulima ndi the market, kuti mwanena kuti akalima asadandaule msika ulipo, Adimaki abwera iwo agula usiku ndi usana? pero po mwayankha kale funsolo mafusa ndikuyankha nokha chifukwa ndiatsimikizira alimi kuti Adimaki yawo ija yabwera. Adimaki imene mwina ena ndi alimi okulirapo msinkhu ngati wa ine ndi Adimaki imene ankaidziwa mbuyomo imene inali yokhayo imagula mbewu kwa alimi mopindulitsa kuikonzanso mothandizana ndi boma kuti izithaso kupanga zimenezo, ndipo ndiatsimikizire kuti Adimaki imeneja yabwereranso, ndipo ndi ifeyo tapanga ndondomeko kuti Adimaki igula mbewu zosiyanasiyana kwa alimi. Pano pa ntchito imene alimi atipatsa ndiyoti tisakesake misika mbewu zawo zija, kuti misika imeneyi ifeyo tikakagula mbewu zimenezi tikapereke kumisika. Ani misika yotu mwina anthu mmangoganiza kuti ndikunja kokha, mmawe momwe misika ya mbewu zosiyanasiyana. Kungoti mlimi mwina wina akawalima thumba limodzi la soya, wina matumba 5 antedza kuti akakumane nawo msika umene tikufunika. Ifeyo timalumikizitsa kuti tikatenge kumene msika customer mlimi akulima tikapereke kwa munthu amene akufuna izizi. So ndiatsimikizira Malawi kuti Adimaki yabwera, mbewu zimene atalime tiyagula, ndipo tigula pa mitengo yabwino, ndipo tayamba kale kugula mitengo yabwino. Ndinene pano kuti chimanga tinayamba kugula pa 650 kwacha, pano patakweza kugula pa 700 kwacha, chifukwa tikupitirizabe kuwapatsa alimi mitengo yabwino. Ndicho linga choti akhale encouraged kuti alime msika akhoza kukalima zina, akalima Adimaki ilipo ikagula, chifukwa tiboma la khazi ideweka ndithu pa Adimaki kuti tikonzeso Adimaki, ndipo ndi support imene tikulandira chikutsimikiza ndi ikhoza kuwapatsa alimi. So mati misika yogula ndi imeneyo mukugula. What about yogulitsa? Mwayambaso kugulitsa? Kugulitsanso tikanena kugulitsa chimanga, ndakuza kuti tigulitsa ufa. Oso mugulitsa chimanga? Tigulitsa ufa. Can you say that again? Adimaki igulitsa ufa chaka chino. Munthu sapita ku msika wa Adimaki kukagula chimanga kuti akagayitse? Chimanga chizipezeka. Chifukwa iti tikuyamba kumene kugulitsa ufa tiyesetsa kuti zonse zipezeke mwina mchaka choyamba, mwina mchaka chachiwiri zipezeka. Tikamapita kutsogoloko ndiyoti customer tayenda naye ino limodzi akudziwa kuti tikhoza kapeza ufa kwa Adimaki. Koma mchaka choyamba chino kuzipezeka ufa, kuzipezeka chimanga, chifukwa we are in a transitional period. Yogulitsayi mutsekula liti? Yogulitsayi tifuna tiyambe ndi ufawu, chifukwa pano patangogula kumene chimanga, kusonyeza kuti madera mu chimanga chidakalipo. Koma madera ena ulikuliriretu? Mwanena kali kuti ena sada kumene koko tupanga assessment ndithu mkhozo dabo ndi madera amene munena kuti magula konso chimanga. Oti sada kulole? Tagulako ndithu chimanga. De mwina just feeling ya anthu amanoti kulipiretu koma ife titasagula nsika ngati muli chimanga bweresa anatibweretsere feso madabo kuti kunomesa anthu amenoti sada kulole hayi ndithu itatagula. Ndiye tisangopenta kuti kulipiretu komano tikukonzano pano pa njira ndi ndondomeko yoti tiyambe kupititsanso kumadera kumene chakudya tuzoti chakudya ndichochepa, tiyambe kupititsano kumadera kumene chakudya chichochepa fasi aliyeseni anakolola mokwanira. Ndiye tikupanga ndondomeko imeneyo panopa tibweretsako chimanga, tibweretsako ufa, komanso mbewu zina kuti Amalawi tithandizane, chifukwa mukudziwa muyenda nene Adimaki ndi kampani ya Amalawi.
Yeah. pamene Malawi akusowa chakudya ADMARC imene abwerepo ionetsetse kuti chakudya Malawi ali nacho. Titatha kukambirana zonse, I want you to look at that camera. Mawu anu omaliza. Mwina pali zina zimene sindinafunse you would want to communicate to Malawians pa nkhani ya ADMARC. What would be your parting shot, Madzulo? So mukambire Brian. Mawu anga omaliza ndimene kuti ndapatse chilimbikitso Malawi kuti ADMARC tikuikonzanso ndi cholinga chakuti Malawi amene akulima mbewu zosiyanasiyana akhale ndi msika wodalirika, ndipo msika wodalirika uja taubweretsa. Ndenge atsimikizira Malawi kuti pamene mukulima mbewu zosiyanasiyana musade nkhawa kuti msika tikaupeza kuti, chifukwa ifeyo bungwe la ADMARC takonzeka kugula mbewu zimenezo pa mitengo yabwinonso yoti iwo akapindule. Ndi atsimikizire kuti mukagulitsa mbewu zanu kwa ADMARC makamaka ndikhazikike pa chimanga. Mukagulitsa mbewu zanu kwa ADMARC makamaka chimanga ndi chakuti mukuzisungira nokha, chifukwa tsiku lina lake mukazachifuna chimanga chimene chija kapena ndi ufa umene ADMARC ikakhale nawo mukakupeza mosavuta. Koma mukakagulitsa chimanga chanu kwa anthu ena ndiye kuti mukufuna kuti zizapezeka kuti mukazachifuna chikapezeka kuti palibe. Ndiye ndifuna ndiapemphe Malawi kuti tikhulupireni, tibweretsereni chimangacho tikugule, nchonga kuti tikusungireni. Tikakusungirani tsiku lake mukachifuna timabweretsanso ndi quality yake ndi akapeza nyemba ngati zimenezi. Nyemba ndithu ngati zimenezi zimene tikugula anthu Amalawi kulima nyemba kadi tikugula ndithu nyemba timazikonza kuzikukuta kusankha nchonga choti tikamagulitsa zikhala zabwino. Komanso mwina sitinakambire kwambiri nkhani ya value addition. Timapanga value addition mbewu zosiyanasiyana. Timagula thonje. Timagulitsa thonje lija timapanga lindi. Ndi mashini ndithu atatu. Agwira bechira adakali moyo. Mwapeza ali moyo? Amene ali moyo. Anangofunika kwapo kutapuka kuiga juice. Amene ali moyo. Komanso tili ndi mashini opuntha mpunga. Tikakula mpunga uja ndiye mpunga mukuonapo woti anthu asadabwe posachedwa akamapeza mpunga uwu m'mashopu akuluakulu wa ADMARC. Ndeti tizikhala ndi mpunga ngati uwu, tizikhala ndi nyemba, tizikhala ndi mpedza za ADMARC m'mashopu akuluakulu asadabwe, chifukwa kusintha kwa ADMARC uja ndi utiko kumene kufuna kuti mwayambapo amakata tayamba sititena chifukwa tifuna kuti munthu wina aliyense kandi wakutawuni kandi wakumudzi athe kupeza katundu kochokera kwa ADMARC. So zati ufa ujaso uzipezeka m'mapaketi osiyanasiyana. What 2 kg? What 2 kg? Kuteko tufuna tipe mpaka na half kg. Kuti wokomani ukhoza kugula ya ADMARC. Chifukwa itiuze kuti Amalawi ali kuthekera kwa mapezedwe osiyanasiyana. Ndiye tifuna kuti mlimi amene amapeza mochepera athe kupeza ufa. Mlimi amene amatha kupeza mochepera nayenso akuonesa kudya mpunga. Mlimi amene amatha kupeza mochepera munthu amene Malawi amene amatha kupeza mochepera akatha kugula 1 kg ya nyemba ukaphikirana. So izizi tifuna kuti ziyambe kupezeka m'misika mwathu komanso m'madera mwathu Amalawi asangalale ndi kampani yawo ya ADMARC. Bambo Dan Makata, I wish you well. CEO wa ADMARC mwatilemekeza kwambiri. Ndipo if you are given necessary support zikuoneka ngati sinatiziyenda yana zikuoneka ngati zikhoza kuyenda chikhulupiriro tili nacho komanso ndi kutsimikizireni support ine tikulandira madera onse amene tikuyenera kulandira support kuboma akupatsa support. Board yathu very professional amatipatsa ukadaulo oyenera kuti tiziyendetsa bwino company. Support imene timayenera kufuta. Board chair anu ndani? Board chair yathu panopa tili ndi interim board chair Apempho Likongwe. Tukuyamikeni kwambiri ino Bambo Makata mwatilemekeza kwambiri. Mwambiri kaya. Pamene panso ndiye pamapeto a programu yathu madzulo ano ya Times Exclusive ndi a CEO a company ya ADMARC Bambo Dan Makata. Ine ndi Brian Banda
malo mwa ife tonse kuno ku Admark headquarters ku Blantyre kukuyamikani pokhala nafe madzulo ano, and goodbye. It's about time. It's about time. Ena akaonera ate kutandizapo tithokoze kwa ina amene mati mukaonera makhala muchitapo kanthu sitimaitenga ngati chinthu yapo tingapafupi malinga ndi kuti makhala mukutenga ndalama zanu kuthandiza anthu amene timaonesa mpulogalamu imeneyi amene ambwera mavuto osiyanasiyana. Nde lero tili ku Chiromoni mu mzinda wa Blantyre kumene tifuna ticheze ndi banja la a Charles Hema amene aine mavuto okhuza ana awo atatu amene ali mavuto a ulumali osiyanasiyana. Ndi akhala kufotokozera kuti kwadi mavutowa agona pati komanso mwina akufunikira thandizo lochuluka bwanji. Nde musachoke, mukhale pompo. Ahema tikulandeni program ineyi. Aziko mukwambiri. Mwina poyamba tifotokozeni kuti kwadi mavuto ali pakhomo pano ndochuluka bwanji. Pakhomo pano tili ndi mavuto ana atatu amene ali ndi maulumali osiyanasiyana. Oyamba ndoti samayenda wankulu ndithu ali zaka almost 21. Wina wachiwiri amayenda kumabe amayenda movutikira maganizidwenso amaoneka kuti amamuvuta amene yonso amavuto ndithu. Wina ndi amene mnyamulayo samayenda samakhala makhalidwe ake ndi omwe amene okhalira apa etu. Mwina tipasine chithunzi kuti makamaka oyambirirayo anabadwa ndi ulumali kapena kuti zinachita kuyamba. Ameneyo chiyambi chake anabadwa bwinobwino pano tinakodaba kuti sakukhala anachedwa kukhala pamene tinamona kunena kuti imwana bwanji pamene inamakula awa tende naye mavipatala osiyanasiyana sosi kunya kuja kujana kukwinzi kuja kumafizi osiyanasiyana amene akhala kutani tikuyenda naye pezeka kuti sizimatani sizimasintha ndi makhala pezeka kuti akukula kupaso mavuto inaso mkuzabwera mwana wina ndi masamala zabwina wina kusiya zakuti zawinayo choncho pana mene alili mucha. Wachiwiri mene amabadwaso anabadwaso ndi vuto amene vuto lake anabadwa ndi vuto mapazi ake anabadwa ngati anatiri chonchi. kenako wachitatu nduyo wachitatu ndi amene yuso pano mayaka auyembekezera nakudabwaso kuna kuti mulungu sakutipasa chani mwana ngati amene. mwindana ngati tindana 4 pana 4 amene mavuto a ulumali ndanga atatu amuna ukauka wamkazi mmodzi. uyu ali manja ndo zaka zinga 6 years 6 yeah. osewa ndani ndianga mwina kupezeka kuti mavuto osewa ngati pakhomo zikukhuzani bwanji. Ife zimatikuza ife kwambiri ife kuti mwina ngati terekeze pakhomo amafuna kuthandizana bambo komanso mayi mmene amuzithandizana kuti moyo wa tsiku ndi tsiku uziyenda bwino. Ndi zimakhala zovuta ife onena kuti mayi amakhala osamalirana sangapange china chilichonse
ndi zimene zimakhala kuti zotivuta kwambiri. Ndithu. Ndeti pana atatu pa amene ali bwino ndi mmodzi. Ya, mmodzi. Wamunaso. Wamkazi. Osatata mavutika savutika mu bongo. Ya. Mavutika ndithu maganizidwe yawo ndithu amaoneka kuti samaganiza ngati mmene munthu amene kuganiza. Au chipatala kuti bwanji mwina paonsewa. Tikakamba za makamaka uyu takhala naye sibira naye muchipatala. Komano komaliza I think yanayankhulira kuti amene ndi mmene alilimo sizingathekenso kuti ndimpase treatment chifukwa wakula. Poyamba amatiyendera komali pano panangonano zi samabweranso. Ndithu. Ndi paonsewa atatu amuna chipinjo kwambiri chagona kwa ndani. Tona kuti ndi wonse. Ndi wonse komano Patatu pali pamene amazichitira zinthu paika. ngati kuta Mina kuti atauzisamalira yekha. ayi. Onsewa ndeti amafuna athandizo. Ndithu. Mina ngati wang'ono kwambiri amene inde kuti amwene kumpanga chilichonse. Amene yulu. Chilichonse. Ndithu. Amene amatha kunyamula kupita naye mwina kuchipatala. Ndinkamunyamula pakati apo kumano padakali panopo ndakhala nthawi itali osayenda naye. Ndeti pang'ono munthu unangoyamba mangokula. Anabadwa chonchi akulaso chonchi. Nkala nkampanga operation fada mapanga operation. Ati abayika pipe kuti zithandizira kuyesa madzi. Ndi tizapita naye kumene pamene zinati zikuti aina kuti ayi basi chisitekaso. Ndi wakhaungokula. Ndithu. Amavutikaso china chani mwana amene. Panopo kwambiri ananena kuti madzi akakoti mutu mwakoti atinge atenthe. Akatentha ubongo amatola mavutika mmimba. Mimba. Matama kubanika pena. Ya. Ku skulu. Amene ku skulu ndisana mawapita. Koma amatauzi kucheza bwino ndanzake. Ayi. Kucheza ngati ali chigonera chonchi charo kumangosera naye ya. Amatha kuzindikira bwino ndithu ngati mwana kapena swaya ndivuto sala mu bongo. Kuzindikira like kuda. Mwina kuchita zinthu ngati mwana amene amachita wabwinobwino. Kapena zinamukhuzaso mu bongo wake. Ya zinamukhuzaso. So amatha kuchita ngati mwana amakhalira mwana mnobwino. Kudya. Timaja kunjetsa mama aja mnobwino. Amaja mnobwino. Ababa ndithu amatha kuita nani? Ayi sayankhula. Sayankhulaso. Ndi akuluakuluwo. Akuluakulu of course amayankhula. Kudya amaja okha. Ose amatha kudya okha. Kumangoli sangapanga china chilichonse. Ndeli ku skulu akuluakuluwo. Wankuluyo of course mbali panjinga ali nayo. Kumano paika sangate kutani kupita. Ndiziko lineso ndili kunchito. Unafunika nditu mwina akasidwe Ku skulu. Bwere pronto ndizimezi mahangaliso zimatifuta. Ndeti akuluakuluwo sapita ku skulu. Mwina aliwa mapita kumano pano pafaja mafizi